Наступний припинок – Белая Дача. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, чтобы избежать падения во время поездки в общественном пассажирском транспорте, держитесь за поручни. Припинок – Белая Дача. Наступний припинок – Медкарет. Наступний припинок – Медкарет. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – Медкарет. Наступний припинок – Міжнародний університет. Наступний припинок – Міжнародний університет. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, как подтвердить административное правонарушение, своечасово оплачивайте проезд. Припинок – Міжнародний університет. Наступний припинок – Механіко-технологічний коледж. Наступний припинок – Механіко-технологічний коледж. Осторожно, двери зачиняются. Побажання пассажиров. Уступайте месцы для сидения пассажиров с детьми дошкольного возрасту, тяжелым женщинам, инвалидам и пожилым людям.
Наступний припинок Казінця. Наступный припынок Казинца. Осторожно, двери зачиняются. Смерть фашизму, нехай живе Червона армія. Герої Мінського подвір'я писали яркую сторонку визвольної білоруського народа супротив нацистських загарбників. Припинок Казінця. Наступний припинок Вільська. Наступный припынок Вильская. Осторожно, двери зачиняются. Припынок Вильская. Наступный припынок Короткевича. Наступный припынок Короткевича. Осторожно, двери зачиняются.